Selamat pagi anak-anak. Om Swastiastu. Semoga hari ini anak-anak semuanya dalam keadaan sehat tentunya ya. Tetap semangat anak-anak dalam belajar ya. Nah, untuk hari ini sebelum kita mengawali kegiatan, mari kita anak-anak berdoa dulu. Berdoa mulai. Doa selesai. Nah, untuk hari ini siapa yang tidak hadir? Iya, semuanya hadir. Bagus ya anak-anak ya, semuanya hadir. Nah, untuk hari ini kita akan belajar tema 5 ya. Pengalaman masa kecil subtema 1 dengan muatan matematika dan bahasa Indonesia. Nah, adapun tujuan pembelajaran hari ini anak-anak, dengan menggunakan gambar kumpulan benda, siswa dapat menghitung banyak anggota suatu kumpulan objek dari angka 21 sampai dengan 40 ya. Kemudian kalian bisa mengelompokkan. Kemudian setelah mengamati sebuah gambar, siswa dapat menunjukkan ungkapan pemberian pujian yang tepat ya. Nah, anak-anak silakan kalian perhatikan di papan. Nah, di sana Bu Guru sudah punya gambar. Yang pertama ada gambar balon. Kemudian yang kedua ada gambar jeruk ya. Kemudian selanjutnya yang ketiga ada gambar telur ya. Sekarang siapa anak-anak yang bisa ke depan? Ya, silakan ke depan ayo. Iya. Iya, silakan ke depan. Nah, ke depan silakan. Ya, silakan dijawab. Berapa jumlah balonnya? Ada berapa? Jumlahnya ada 24 ya. Kemudian selanjutnya ada buah jeruk. Siapa yang bisa ke depan? Ayo, Agus silakan ke depan ya. Berapa jumlahnya? Iya, ada 35. Nah, gambar selanjutnya gambar telur. Siapa yang bisa ke depan? Ya, Lati. Berapa jumlahnya? Ya, ada 40 anak-anak ya. Nah, sekarang kalian sudah bisa mengelompokkan dan menghitung jumlah benda. Di sana ada buah balon, kemudian jeruk dan telur. Kalian semuanya sudah bisa, sudah pintar semuanya ya. Kemudian sekarang silakan buka bukunya halaman 43 anak-anak. Ya, di sana ada gambar. Gambar apa? Anak-anak, ada anak kecil ya. Ada gambar anak kecil, kemudian dia menangis. Apa yang diminta? Iya, benar sekali, dia anak kecil itu meminta balon. Kemudian silakan perhatikan lagi gambarnya apa? Datanglah kakaknya memberikan balon kepada anak kecil itu sehingga anak itu berhenti menangis. Ya, dari gambar seperti itu, dari gambar yang kalian amati anak-anak. Nah, kalian bisa memberikan pujian kepada sang kakak. Ya, yang dapat memberikan pujian kepada kakak karena sudah memberikan apa? Memberikan balon kepada adiknya sehingga berhenti menangis. Ya. Nah, kalau misalnya anak-anak diberikan pujian oleh teman, oleh guru, kalian akan berbuat seperti apa? Mengucapkan apa? Akan sombong anak-anak atau bagaimana? Ataukah kita berterima kasih? Iya, benar sekali ya. Kita akan berterima kasih setelah kita diberikan pujian, baik itu oleh guru, orang tua kalian di rumah, ataukah teman kalian ya. Kalian harus mengucapkan terima kasih. Nah, pelajaran hari ini anak-anak, kalian sudah dapat mengelompokkan benda, kemudian kalian menghitung berapa jumlah benda ya. Kemudian kalian sudah bisa, setelah kalian diberikan pujian, misalnya kalian akan mengucapkan apa? Terima kasih. Kemudian kalian tidak boleh sombong ya. Untuk pelajaran hari ini Ibu akhiri anak-anak. Kita tutup dengan doa. Doa mulai. Doa selesai. Om Santi Santi Santi.